Okay, amanena kuti democracy, kaya is the rule of the people, by the people, for the people, Komano tikafika pama details eneni, democracy imatanthauza kuti anthu amene akuziwa chimene chikuchitika akusankha amene akuziwa zimene zikuyenera kuchitika kuti athandize dziko. Ndiye ku Malawiko mutha kunena, osaphethira kunena kuti tilibe democracy, kapena ngati iliko democracy, democracy yake si yabwino pa zifukwa izi. Number 1, anthu ambiri saziwa chimene chikuchitika, anthu ambiri ndi mbuli, anthu osaphunzira, anthu oti samaziwa zoti kodi MP akuyenera kutani, amangoziwa zoti MP sanatigulire bokosi, MP akabwera timadya nyama ya mbuzi, a MP akamadusa atipasa 200, koma samaziwa zoti kodi MP akuyenera kupanga chani. Ndi mukatenge munthu ngati amene yoyo, azikavota, ndi mukutanthauza chani chimene chimuchiyika apo. Cha number 2, ngakhale kuti ku Malawi kuti anthu amavota, umpeza munthu olatati dziko wina wake wawononga chotani, akuvoterabe wina wake chifukwa choti ati munthuyo ndi wakwawo, mchewa mzawo, mlomwe mzawo, muyawo mzawo. Ndiye democracy ndi zimene zozo sizingakhale malo amodzi yayi. Okay, ndiye ku Malawiko mutha kunena mosaphethira, mopanda mantha kunena kuti democracy ndiye kulibe. Okay, komano funso kumabwera, kodi moto pakaya ndiye tingatani kuti ku Malawiko kukhale chani? Democracy. Very easy. Ndi zimene ndikupanga propose papa, kunena kuti musamalole munthu oti saziwa boma mmene likuyendera, munthu oti alibe information, munthu amene sanaphunzire kuti azivota. Okay, chimene chitanthauza kuti anthu amene tikukhala mtawuni, anthu amene tikuziwa zimene boma likuyenera kuchita, anthu amene tapitako ku sukulu taphunzira physics, anthu amene tikuziwa zoti boma ndi chani, ndi amene tizivota. Ena onsewa, azingoona, azingokhala mbalimo. After all, ifeyo we know what's best for them. Iwowo sakuziwa iyayi, akungoziwa zoti njala, akungoziwa zoti ndi wakwathu, akungoziwa zoti dalayi watipasa 200. Nchifukwa chake ma politicians, anthu andale, akupusisa anthu kwambiri ku Malawiko chifukwa cha zimenezozo. Ndiye moving on, ine ndikupanga propose kuti aliyense amene alibe MSCE asavote. Mukapanga zimenezozo mupangisa zokuti number 1, dziko lisave ndalama. Muziwe zoti timaspenda mabiliyoni, osati masewera, kuti tipangise chisankho. Amapereka ndalama zimenezi ndi ma donor. Titakhala kuti azivota MSCE okha, muziwe zoti kumalawiko anthu amene amakhala ndi MSCE pachaka amakhala 100,000, 100,000. Ndekuti tiseva ndalama koopsa. Chimene chichi chipangisa zoti dziko liziyenda bwino, chisankho chija ma results tiziziwa tsiku lomwelo, komanso tikupanga eliminate mavoti amene akungotikokera pasi. Munthu wina wake uko akungovota chifukwa choti kaya amuwuza kuti akalembetse, agogo ena ake kuti akudwala, sakuziwa chimene chikuchitika, akungodziwa zoti ine ati ndikachonge pachakwera. Mbuzi ina ake yachabechabe ikukavota ati chifukwa choti ena ake acheya anawatuma. Ndi zimene zozo out, we can eliminate it ndikupanga democracy kuti ikhale chani? Ikhale effective by eliminating mavoti auchitsiru enawo. Ndiye ineyo ndili of that opinion kunena kuti aliyense amene alibe MSCE asamavote, aliyense amene sanapite ku sukulu bwino asamavote, chifukwa choti munthu kuti akhale munthu woti ali informed electorate, iyi ndi condition ya democracy. You should have an informed electorate. Munthu ukamamfunsa kuti kodi boma li ndi ma divisions angati, azinena legislature, judiciary, executive, uko mpaka na kumuwuza kuti DC akuyenera kupanga chani, aziyankha. Ndekuti. Mukachosa paja voti ija kuti amaumawo kuti sanaphunzira samavote, muyipanga cap ndi introduction ya chani, ya ma subjects ofunikira, relevant subjects ku school, Ndikuti munthu ukamafika form 4 ija waphunzira kaya ndi civics, kaya ndi chani, ukuziwa zoti iweyo government imayenda bwanji, ma functions of government ndi akuti wani, kodi tikuyenera kupanga bwanji national development, chaku. That is how we move forward. Izi zoti aliyense azivota, izi nde iyayi, zotayisa nthawi, zotayisa ndalama. Voti ina yake muone 1993 kaya 1992, Kamuzu Banda atafika powawasa, anthu atafuna ufulu, Anapangisa referendum. Atapangisa referendum paja, what happened? Achewa nonse munavotera chani? Kuti ati kukhalebe one party system. Achewa overwhelmingly voted for one party system. Imagine munthu after 30 years ya dictatorship ndikumavoterabe kuti chani, kuzikhala one party system. Zinthu zoopsatu, eh? Why? Chifukwa choti kwa iwowo it's about chani, wakwathu or vibes. Ndiye iyayi, tapanga ni eliminate zimenezozo, eh? Muonenso nthawi ya Bingu, nthawi ya APM ije, anthu avutika koopsa, katangale wavuta koopsa, anthu mademo daily, kusowa forex, kusowa chakuti. Okay, tikavote, kuona APM almost won. Why? Chifukwa choti kwawo kwa APM ko anthu amavota based on uyu ndi wakwathu, silingapase boma ilili achewa. Nde mukuononga democracy, ndikupangisa kuti kumalawiko kusakhale democracy. Ya si democracy, Chifukwa democracy ino simukuidziwa. Ndiye poyamba kupanga fix democracy, muziwe zoti anthu a town, kaya ndi wa MCP, kaya ndi wa UDF, kaya ndi wa UTM, kaya ndi wa DPP, amaziwa zoti oh, dziko ili kufunika chakuti, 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 Anthu akumudzi amangovota zimene iwo amaziwa mmene amavotera. Nde iyayi, pepane kwambiri, tikuyenera kutani kodi? Kuthesa mchitidwe umenewo by cutting out redundant and useless votes. Nde ineyo ndikupanga propose kunena kuti aliyense amene alibe MCP, no vote, chifukwa choti vote, chifukwa choti democracy imafunika an informed electorate. Ah, ndi ufulu wawo, ndi ufulu wawo. Okay, aliyense ali ndi ufulu wovota, ufulu wosankha, komano to be a participant mu democracy mukuyenera kukhala ndi information. Nde ineyo mwachitapo chani kuti mutani, kuti muziwe, to be part of this team? Zili ngati kuti aliyense ali ndi ufulu wolembedwa ntchito, koma ukuyenera kukhala ndi ka certification kena kake kuti ukhale part of the team, Zili ngati kuti ena ake kuwayika apo chifukwa choti alibe zoyenera. Tikuziwa zoti muli ndi ufulu. Zili ngati ana kumalawiko, sitilola ana kuti azivota. Why, eh? Chifukwa chani mwana wa zaka 17 sakuyenera kuvota, Alibe ufulu? Nkhani yake ndi ya simple, Mwanayo sanakhwime kaye, komanso maganizo ake ali useless. Chisankho chake sicho, is not informed. Ndiye tizitenga anthu opanda maphunziro chimodzimodzi mmene timatengera ndani awa, anzathu wa zaka 17, sanakhwime kaye maganizo kuti apange participate mu democracy. Ndiye ndi imeneyoyo, no MSCE, no vote, Ukalowesa ka clause kamene kako pena pake, tiseva ndalama, tiseva nthawi, chifukwa choti Amalawi, voti imene ili kumudziku, voti imene ili ndi anthu wamba, anthu osaphunzira, ndi voti yoti is very useless, eh? Ndiye we need to do away with that. Ineyo Morton Bakaya ndini wachisankho chimene sindikunena zimene zifa ine ndiophunzira iyayi, Ine ndiophunzira iyayi, koma tione, Kodi democracy ndi chani? Kodi informed electorate ndi chani, Mukafunse panopa anthu amene akuyimira MP amachita kuziwa zoti oh, amachita kuziwa zoti wina kana taya mpira. Anthu amene akuyimira u MP amachita kuziwa zoti ine kunoko ndendawina kale by kubwera ndi nyama, kubwera ndi chani kumene kuchako ndi tinjinga, kugawa njinga, kugawa ma T-shirt, basi kumangirira mavoti anthu kumeneko. Sizikuyenera kutere iyayi, sizikuyenera kutere iyayi. Panopo amwene u MP wafika paja poti ukangokhala ndi ndalama wina. Sizitengera kuti uli ndi mfundo, sizitengera kuti chani. Ndipo ma MP ena akuvutika kwambiri chifukwa choti anthu amangowafunsa, "Tifuna fees, tifuna ndalama, tifuna chakuti." Ah, MP amene uja sinzamvoteraso iyayi, ndalama zake sitikudya naye. Ngati kuti MP akuyenera kugawa salary kwa anthu, ngati kuti MP ali ndi chithumba pena pake kuti azipereka ndalama kwa ndani? Kwa Maumau. Ndi zimenezo zithe, zimenezo zitha kutha by allowing anthu kumuzi kuja amene akuziwa zinthu azikavota, ena akazingoyang'ana, Ena akazingoyang'ana. That way ndipovuta kwambiri kumpusisa munthu oti ali ndi chani, ali ndi MSCE. Ndipovuta kumpusisa munthu oti ali ndi MSCE, kumpasa T-shirt ndikumaona ngati kuti basi mwathana naye. Nde ineyo ndili mbali ya zimenezo zokunena kuti let's cut out useless votes by kupanga ban aliyense amene alibe MSCE asamavote iya. So ndimafuna tigawaneko pamene popo. Cheers.